Savez-vous comment s'appelle la robe de votre chat? Pour cette éphéméride du 9 août, je vous propose un petit tour d'horizon de la haute couture féline. Si on compare les chats aux chiens, on s'aperçoit qu'il y a peu de variétés de taille et de forme chez le chat. En revanche, son pelage est très varié. Il existe 3700 robes de chat différentes recensées par le LOF, l'organisme qui gère les pédigrés en France. Ces robes concernent autant les chats de gouttière que les chats de race. Mais elles sont surtout utilisées pour les concours de chats de race en fait. Ce sont les combinaisons de couleurs, de motifs, leur répartition sur le corps du chat et les spécificités du poil lui-même qui permettent une si grande variété. Si le nombre possible de robes est aux alentours de 3700, dans les faits, seules quelques centaines sont utilisées par le LOF. L'art de nommer exactement le pelage d'un chat en suivant la nomenclature officielle est assez technique. Sans trop entrer dans le détail, voici les éléments qui composent le nom de la robe. Au départ, vous avez 4 couleurs plus le blanc. La couleur noire, qu'on appelle parfois aussi black et brown selon le reste du nom de la robe. Vous avez la couleur chocolat, qui est un brun. La couleur cinnamon ou cannelle, c'est un marron qui tire un peu sur le roux. Et encore la dernière, le roux, qu'on appelle aussi red. Ces 4 couleurs peuvent être éclaircies par un gène. Dans ce cas, on dit qu'elles sont diluées. La dilution du noir, ça donne la couleur bleue. Alors, vous n'avez jamais vu de chat schtroumpf. C'est parce que le bleu, en fait, fait référence à du gris. C'est une manière un peu chic, voire snob, de dire gris. Le chocolat dilué devient du lilas ou lilac. C'est une sorte de beige très clair qui tire un petit peu sur le rose. Le cinnamon devient faune ou fauve. Enfin, le roux devient crème. À ces couleurs s'ajoute l'écaille de tortue, dite tortie, qui a elle-même plusieurs déclinaisons, chocolat tortille, cinnamon tortille, blue tortille, etc.